Qué mal suena esta puerta, ¿lo habéis escuchado? Quédate en el vídeo y te cuento cómo solucionarlo. En este caso acudimos a una gran puerta acorazada que tenía un cilindro muy malo, que se podía abrir con topolino. Y el cliente quería más seguridad, así que se la damos. ¿Con qué? Con un cilindro acorazado y encima reforzado por fuera. Mirad esos puntitos que son de acero. ¿Qué os parece esta cerradura aquí arriba? Es un poco rara, ¿no? Bueno, os explico. Mirad qué pedazo de puerta acorazada con todos los puntos de anclaje. Y también en la parte de bisagras que hace como un sándwich. Se mete esta barrita de la izquierda dentro de esa hendidura que hay en el marco y hace una antipalanca brutal. Aquí estamos cambiando el cilindro, poniéndole un cilindro premium y ya lo tenemos puesto. El ruido lo hemos solucionado con W40. ¿Es tu cerradura segura? Te leo en comentarios.